Aprang si kado kue phanda kardong pajir lo. Bangso video long Delhi Red Fort bom blast alama putak cethana. 10 November alam lo. Nari tum kado kwe sita chini lo Red Fort leke Delhi along sido lo. Aningkan wang sita 15 August lo pulotang te hadak Independence Day celebrations tame kipado do dim lo. Prime Minister tame flag host po speech ki pipi dim lo. Hala so Red Fort adung bombing bob there. Koson cethana kai ki son Delhi along moni dopig lo. Red Fort kilang damatum mandela tourism dopig lo lasi ada gari motors tame dopig bangso ihum akar bang dam pijo pusipu hala suhud men bangso akar bang bombing bob der lo bom ne mate Kopi ne aprang si chini ne dalo muri tum kaphere ketherik hangjo lo lasi ko matum si ki pang bob mandela si accident ma labang solam semelum thana lason si ani kang samapor alom si bangso alam klang lo 6:50 pm alam Red Fort Metro Station adung Gate 1 along sipulo gari motor dupik lo halo supenang bong ihum Hyundai i20 akar dolo akilo ka kalar dam pijolo bangso akar ba men ingbob der pen mecho dead lo bangso meke cho joini tebok terai akaprega gari sita mecho dun lablo penani cho dead lo amar hada ke mehi si toklung lo mune tum kaphere katheri ke kat kang plong lo adhe ka tum ke areng hu ke so tum aphan rabdun lo adhe tum ek kat lo alom so phi police atum sita dimak long le lo firefighter atum sita me le lo me pamebdun lo kelang pen sita chini pamelo lage normal car accident kalipo bine theta na son Kangbob dolo bolo si hadak news channel atum sita playing set lo kecheng sia lo mabang adhe ka tum mathalo lake isi gas cylinder si Kangbob bonpu sita api expert atum pulo lake gas cylinder kaliji athe gas cylinder pen ke la an ke ahiring tang teji pulo minute thong ke ban me pen che song si pamebdun lo la so phi bang an se githima aphai lang lo la khalo kecheng si ke bang ner ke pulo apia bang cricket thom pustami klang mondo halan mage pranam juilo bang ingko ineke areng hu sonang lo pulo bang so bom Kangbob adim abang sil check lo alang tum investigation ji aphan Delhi police to pensi bang so investigation ke padopon lo Kangbob tang achet pangrum si retardib lo bang so pregjam achet along isi detonator long lo mate bom along ke do son lo lake gari number se pangthek pon lo bang so akar lage Gurugram Haryana pen polo registration lang lo alang itum theglong lo bang so akar ahem pu dopik mane kejora bang dopik lo batai lo kejor sitame along a registration lo mage fake mate chobaya men sita dolo address sita kave address sita me bikok lason sita me dokok lo amar si bang so akki sabang ke lan si suspect lo mate doubt lo mani si ke claim chen nam palang itum chini pon lo isi theta na question dokok lo kanghu akar ben si bangso ki Kangbob ima polo mate komane si bangso akar lo bom jog nun joy ma polo police sumben ke api pachini pamelo lake gas tangho jangthu pot tangho lasone kali polo Delhi along ke CCTV camera ke dopik laben ke Red Fort di masunson ke la ansu si CCTV camera bang ke onglo investigation of CCTV video footage check lo elong a camera pen thek bonong lo bangso akilo Hyundai akar 3 o'clock alom pen lo hadak parking la si aphi 6:50 alom si ingbob daklo 3 hours aphi isi video footage along theglong lo inut amunit kep chikup het hala so akar pen mane kedam bangso amunit amahang bang klar oidet pu athe kep mate putup chikup het police tumpen ningje bonlo pangthek pon bom lu bangso amunit la so bom Kangbob pen peni aling do tahai pu sarang tum jong pon laben ke alang litum suspect lo Komat ne arlu asong tum siki klem tahai pu bangso alam klang det pen social media long mage jompur lo moni datum along isi acquisition dokok lo Koson si Delhi ason adim le lason ke chiplang long pop lo Prime Minister Home Minister laben ke pregjam atum bangso puthak investigation pa menang ji pusipulo
lasi non alom abang ke Delhi alom ke security ke tight peak lo laban ke tebok tera state alom sita tight peak lo nani Uttar Pradesh son Haryana son bang ke tourist place matela India Gate Jama Masjid laban ke metro station adim la ke high alert si dolo police tum samay patrolling ka ki samay dolo rat tum phan sta me than lo jong si pini suspect son theglong lo polotang te report sarak non polo kethe naya question ke ko mat si bangso red ford adung ki Kangbob lo Delhi police special cell laban ke national investigation team atum chelang si retarded lo phone calls track lab lo CCTV video lang lab lo online messages halaso area pen atum phan an ke lang lab lo kicheng angko isi a report klang lo lage komane arwa song tum si ke claim ji polo adhe tum polo komane local atum illegal business ke claim atum alar ki hui ta hai polo sitame a hok alambang ke chini ne dalo investigation do bomla bangso a case ki claim je phan UAPA allo en pon lo Unlawful Activities Prevention Act bangso allo ke en pon ke terrorism atum ke claim asai wa hutsi en pon lasi dakpen chini pamilo government atum ke mathala ke terrorist atum asai pulo bangso a case pen kachira batuma phan kadok we pen bang ner ke bang ke ingnang pon elo laso penang bong bang pli atum bang ke doctor atum polo alang itu masemen nebing nang pon elo India Today along ketok pon ke bangso Red Fort attack along akar arlo lage inu doctor sidopu Dr. Umar Muhammad pu Faridabad pen a terrorist pulo lapen ke bangso a terrorista thidun edlo pulo thidun edlo ta hailo pusita pon lapen ke bangso Hyundai i20 keching si a hempu apan stamen nebing nang ponelo alang limen lage MD Salman pusipulo Indian Prime Minister Modi ningje lo bangso sai langno along kachichu donatum anke jogje insai vegji polo Reuters along toklo Indian PM Modi says those responsible for Delhi blast will be brought to justice police tumben isi pachini tulo fake news made chobaya birta pache thang tapte deji phan ache chobaya birta made false information ajoine radatum phere tabret haiji polo bangso case investigation do bomlang lasikla dak alambang ke klang klelang alang tum retarli pon bomnu jongsi pene update do polotang te chithan bon bom nang pon eri tum bangso video long bang chithalam chonang puthot chiton thonang kapre video long to me thak me kardong